Ang tabuk khub khe seleui tongo, hwnkhe thanda kaiwi buphang tola rokoi tongo. Hwnkhe norok ang je buphang tola rokomani saka rok phunukani iko. Yang saka digi rok khe buphang kotor kotor. Hwnkhe ang tai koro mane oro khub thanda jaga hinwi rokoi tongo dibor khiring khiring, hwnkhe watwi bo phailiya, tabuk baji tongo 11:34, 25 second. Hwnkhe ang tabuk thanda kaiwi rokoi tongo. Khub santi jogoto ma tongo ang tabuk mwtwi khe rokoi tongmani. Mane sorgo saka sogwi ya phano ordek sogwi twi sogwi twi atwi hai khe rokoi ma tong ta. Mane bui khe to sao baksa mwtwi rok khe AC tola tongmani hwnkhe mo khe AC ni buphani tola tong rong ta. DC. DC, CC, PC tola rogo tong tongo ang tabuk. Tei ang je tongma jaga rok nahari ko yang dukan rok tongo ukulok kwbaima bai yang oro rokoi tongo. Norok ang hai khe thanda khe tongna muchung kha khe phaidi ang logi o. Hwnkhe phaina muchung khe norok swkang ano comments khai se ma swngranai bo jaga tamo tong, hwnkhe er pore se ang jaga ni bumung rok sanai ta do. Mo norok o tang montang sontang hima phano paiya jat. Wareng tareng hima rok aswk jaga tongthok tok.